Daagim ascassa. Itiyophiya BRICS adoyteenut ekkeh tanimey diplomaasi caddol geytimeh ni andalut kinnih tanimey rakakiyakan harsiis Calmasa Kaddale Cajji awwal Carbayis dige. Rakakiyak kabdaake sanaacatta biiroy docooriti kabdaake sanaacatta kutbeh buraariike meerrayti kutbeh buraarihey kutbeh buraarih mansoofac okolaben. Samrologi magaalah majlisi konoy hayto sanatak ta madabaanak firey hayto madabiinok koboroy garsen. Masa kaddaake konnabnale Cafar TV ne kataatak geytintam citoobkoy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siin karxukoy daagul siin illih taniyo Maxamed Cabdoy cimbo daag fanxay gaxeyo. Itiyophiya BRICS adoytat ekkeh tanimey diplomaasi caddoloy geytimeh ni andalut kinnih tanimey rakakiyakan harsiis Calmasa Kaddale Cajji awwal Carbayis dige. Addafakot Maxamed Axmed nihdayo sili. Itiyophiya BRICS adoytiitih tanitam baadurallukuy ta disneki adoyta tekkem waksisakay Cafar rakakiyakan harsiisa Calxajji Awwal Carbay Itiyophiya ummattakay unkac ruffa innemiy iye. Adduri haddatay adoytit mangaaki dadalahay sissik milaaguyay bullu geddah tanitam BRICS disneh adoytitiy yakkeni gedihi mango baaduray yessero de dayyosseh tanih barsalukkaduy marootom baado yessero dayyossekiy Itiyophiya doorra henihiy adoytay akah takkennah abenimiy Itiyophiya diplomaasi macartay bulley iye. BRICS kaddam dadalakay geddah tanihtan gabbe cadih ittingey iye henihan harsiisa Cal Awwal Carbay mattam mangay cidaddo dadalay caalamalkaduy ankacsemiyyaaki ussubbahay leh tanihtan baadodah ittingey adoytay yakkenimiy Itiyophiyahay kaduy kaddam macna texem iye. Itiyophiya BRICS adoytay takkemiy Itiyophiya cidaddoy fayya intuhuy kaddatu diclemiy adoytitih tanitam baadurallukaduy dayangarawki callahakay ruh investment hirgaanamay teknolojiikey digat tabaatabsakadu ginakay ni baado cidaddoy elley dadaltu dicittah tanitam gititteeta fiirisakay leeda fanehennamay kaduy bisom madxo fanay dadallak gedihi yabnahinah maxalayay sissikelemiy caddooseh nihan harsiisa Cal Awwal Carbay ta baadoodahennamay kaduy BRICS adoytitiy leh tanihtan baadooday mangommat leh tan baadooda kinnimke cadaagat doorit kadu kaddam leh tanihtan baadooda kinnim sabbitihi Itiyophiya tellemmohuy kaddam mece dooriti lemiy caddoose. Diplomaasiliy geyneh nihnammaysoy okolu haysitakay baado haddah salaamay diggoosakay cidmisneh nihnan dimokraasi siira diggoosnak gediike daddosoy kadu macar bahasisnam faddasintamay caddoose. Geytinteh nihtammaysooke saamiy geytimak gedihiy Doktor Abiy Axmeday abeh nihan maxalay kaddam fayyelem ascassuukuy abeh nihan diplomaasih taamahay Cafar ummattah migacalay kursale gadday kaah gaxse. Rakakiyak kabdaake sanaacatta biiroy docooriti kabdaake sanaacatta kutbeh buraari meerrayti kutbeh buraarihey kutbeh buraari haddah mansoofac okoloyaben. Cusbaan Maxamed addafakot nihdayo sili. Rakakiyak kabdaake sanaacatta biiroy docooriti kabdaay sanaacattake meerrayti kutbeh buraarihey kutbeh buraari haddah mansoofac okoloyaben. Rakakiyak kabdaake sanaacatta biiro docooriti kabdaay sanaacattake meerrayti kutbeh buraarihey tarabbeeziyatay koraasiike kompiiterwac okoloy aben. Docooritil geytintah tam maktabittey abaanahinin taamoomiy meddat le gurra laboonuh keenih abaanahinin okol kinnih tanimiy rakakayakay kabdaake sanaacatta biiro sacalahenihan Gifta Maxamed Cummaday caddoose. Okolkah abanemi macnah. Elle tam iddigennala rakaka caddol. Inah tanihtan tacnah ractah tanihtan biiro teetu gobat racah tanihtan kutbeh buraarih doocabtehi. To tiyala 10 sanatih karaaro, 3 sanatih karaaro ke sanatih karaaro. Ittallih ne ya strategic plan anu keenih naxe to hik sarra goba labaanahinin taamale wala tayyi henihi. Ta 3 karaaro gaba kalle henihi nil tabseeni. Tohu tam iddigemi eniki kasaaki mattaxo. Tohu cikol takke tanihtan mattaxo keenih abanemi. To hinna wacdina eniki asaaku keenih naxe nihna ciku xelalluh online ille nihnihan docoritili, wo online idda abaanahinin nihnin computerwa. To online system naga takkennaha. Tahik wad raqah daagal ruksat elle yayyaaqeenimi online akki yayyaayteki waraaqit yayyaaqeenim gaba kalta. Toysa tohimihi edde taami taanah yanin computer wa to online system elle sugeh yanin daqooriti diggoysoonoh keeni nexe. Namma hattohu xarbit biyakitteh tanih tan daqooriti. Kaadu tonnaha wambariti, tarabezay, biiro haddehu waytu kaadu tonna qokoleh keeni nexe. Sidoh hattoh haddohu kaadu qusibih dissinte daqooriti ke kulli daqooritihi diq haynah nanih wambarit ke tarabezazi keeni kaa guftanna. Abne hiyyaanamay ni gubatenna haytah tanih tan marooton ke malxina daqaaraha, hato abak geytinna hiyyaanama. Mari duddala dagoomu temetemi dagoomu ken xelolle tanih taninnala lafittam askumak taamalle gidbih yanih daqoorit askumak. Tabana sanatay koona sanat ke inki sanatay ciku keeni takkeh tanih tan. Dibu kakkel panan tittallih nayyaaqim hinnayki malkah tufuni inna hinikik taama abulak nimete. Namma hattoh kaadu wo mici mabto kaadu elle abaanam faddintanale daqoorul hospital kaadu biyaki tamara issarak nimete. Asa kolla xabuhu kaadu taama elle abaanah yanin edde xattimaanah yanin waytu axwak keeni maaxisneh hiyyaanamay. Qokolak habeenih yanin daqooritiki kabdhaa ke sanaaqatta ke merrayti kutbeh budhaadhessa qoltey keena habeenih yanin qokoluh gadda gaxsaanah yaninimi qaddoosen. Ni habeenih yanin naxwaha Cafar Rakaakah doolata daqooriti tanih tani kutbeh buraari keeni kagrittah taamat kaadu taqabi maatramak iyenihi habeenih yanin qokol ke axwala kul sali gadda keeni gaxsaha. Kabdha biironi habteh tanimi henekiki wombarti nami hayte tarambeza yaanahay Cafaray baleh tan kutbe bagulu akka kabanah nan wombaray kinimi sabbataha barabar saleh tan macnah waytu xatonih ka habeenihiyya kul sali gadda keenih gaxisnah hiyyaanamay. Qokol ni habteh tanimi kabdha biiroy, Rakaakah kabdha biiro ni habtemi qokoluy, ni habeenih yanin qokolu kaadu mango duru ni qokolar xuku yessiro dhayosne sugne. Takkaya nanu kaadu fantirasi xaddulu, fantirasi xarbit biyaktih yanin daqaaraya, ma daqaaraktinak sugta wara daqaaray, uhu kugu tabaka, biirora ledde taaminnalluk musginnoy, mango taqabiluk sugnehi, tohu kugu tabaka, issirora ni qokola hinne sugnehi, tohu kugu tabaka ni qokolenihi, tarambeza ni xeeni, wambar ni xeeni, tohu isa computer kaadu ni xeeni hiyyaanamay, tohu isa ni habeen online system ittani an daqaaraktinak hinna waray, ni habeenih yanin qokoluhu gadda keenih gaxisnah hiyyaanama. Yey asa kuni habeenih yanin qokoluh tugaxteki, wambaray, wamburit ke tarambeza qokol ni habeenihi, asa kunay a qokol ni habeenih kaddam ruffa innehi. Tarabezay wombaray ni xeeni. Woysay kaddana. Woy duma sugteh tani xatotta ka taysi xatotta macnaha asa kuni habeenim. Duma duya xeeni ma sugina macnaha ni xeeni ma suginoonoy. Away cusbannala wombarit ke barabar salihan digaaf ni habak geytimaanah hiyyaanama. Rakakiyak xulenti biiro ke samralogi magaalah Diiniso fanatay ciso gaabosi sittingey firmayaben. Addafakot Maxamed Axmed neh dhayosel. Rakakekai xulenti biiro ke samralogi Diiniso fanatay ciso gaaboysuy ittingey farmay yekem. Ta ittingey farmay fanatakak yekkehnan xulenti biiro ke samralogi Diiniso xaddoloy xulenti fayyar xukuy elle gadam daqahinin nawaqsisak fayyel maxalabelon masxasukuy. Dumay xulenti biiro xaddoloy gaabosak sugenihinin xaddokuy haadec sittah tintan kabdha beeniti axayu sugteh tintan cisoy samralogi Diinisoy akah gaabosanna ittingey farmay yaben. Ta farmay abteh tintan Rakakekai xulenti biirokuy Saqalah inihan Awwal Cabdu kaadu yemihiy. Saagu ittingey sanaday le habnehiyya samralogi magaalah Diiniso hiyyaanamay. Akka kabnen kaadu nanu loosisak sugnehnan kabdha beeniti VAT tamazgaabitte ni gaba sugtehiyya keenil tabsaanah kulli yaakume xiggille ni Rakakai xaddolu VAT system wona hinnama gibir kafayha, kafitanya gibir kafayha kakkinnahnan kabdha beeniti loosiisaanah kataataanah awwona hinnama ciso akah xulsaanah Rakakai xaddoktenihi gersi Rakakai itte nulenetikeki rasitte awwona hinnama magaalolu fanaha obte taama gubal akka kakko geetin sekteral dubuk takki faddinta taama hinneya gubal kaadu gubal tallangitte keenik cambalsintah keenik faddintam kak yawcoonuhu keen xeltam usun abaanan decaanan keenik fanah tabsaanimi xaddo Haba geetinnah ceelalluh saakun 150muk taga takkeh tan kabxaa binit keenil tabsaanamih taam abneh. 150 takkeh tan kabxaa biniti. Cisuk culusak sukten rakaakay fanteenak suktehi, arxe wacdi rakaakay biiroktenihi, asaakuk cimbissahaanama, keen kotaataanah, keen kusaacisaanah, resiitik, VAT resiit irgicenik argice weynimih kataat kee lowsiisi, digaalaa kee kullimi, keen wagiitak racteh, wokkel giyaanah henin. Culinta, keen iffanah cultah, magaala geetan faddintah tan tuddici, fayyi haytan dictaha hiyyaanama. Samara Lugi Diinissoh kuy Sacalah iniyaan Cabdu Muusa kaadu sigatuk iyyeemih ta ittingey Samara Lugi Diinissoh kuy cisok gaaboysiyyelay leh intan iddigaa kee abakraag fayye hel mascasuk. Saaku akkel rakaakee aka culinti biiro kee Samara Lugi magaalah Diinissoh abneh nanihan siitingey 150 yakkeh henihan VAT tamazgaabi kabxaa biniti keen galer sukteh hiyya. Yacni nel tabsaanamih taam macnahay. Toha kodihi nel tabsani kodihi racca henihan kattat kee lowsisi nanu keeni kabnahay. Yacni culinta gantah naar calakah culsaninah hiyyaana macnahay. Maxay culinta diggos naggidihi italli habneh nani siitingey hiyyaana. Rakaakay al sukteh taniih tan kabxaa biniti nifanah tabisnah, waha kodihi kaaduku faddimma tah tanim. Oyti tekkeki, mazgab tekkeki, faddimma tah tan duyye, ni caddun nanu kakkattatnah hiyyaana macnahay. Rakaakee aka tubbarittoh biiroy Celid Cara Dacaarakay cayyum magaalalay nammi haytoh caddoh tubbarittoh buraadhissintohoy ukummo dhaay daffeesen. Cabdulqaadir Cali Diimo daffokot nih dhaayyooseni. Rakaakee aka barittoh biiroy Celid Cara Dacaarakay cayyum magaalala namma haytoh caddoh barittoh buraadhissimtohoy ukummo dhaay daffeesen. Cayyum magaalalay namma haytoh caddoh barittoh buraadhissineh ukummo dhaa daffesseh tanimi rakaakee aka barittoh biiro kuy Sacalah iniyaan Gifta Cabdu Xasan yayyo kinno kuy ya barittoh buray inik haytoh caddoh buraa kay namma haytoh caddoh burala fayya hoonohoy ummatta der udduurahay luk sukteh taniih tan esserok ugu takka gersaanah ininne bica kinnim caddoysakay annala yascasam. Asaaki ayro ukummo dhaa daffeesnehi, cayyu namma haytoh barittoh buraa, Cafar rakaakay adduunal geeytintah tan 50 kee ferey takkeh tan fayyalli namma haytoh barittoh buraariki, 50 kee kona haytoh barittoh buraari yekkeh hiyyaanama, tohu kadda dolot leh, toh hiyyaanama dubuku, a barittoh buraa, cayyu barittoh buraa, Cafar rakaakay addal geeytintah tan 1159 takkeh tan barittoh buraa caddo kibtah. Barteenni ille bartaan daca aka kiyyaaneh barittoh buraka malxiin takkeh hiyyaka teakteen akku inne missabbata sin addal geeytima tohannak makkinna sin okolu sin cato ayyuntu abehen okol kinni missabbata to taama yabteeni hiyyaka kulsale gaddasiini gassa barittoh kullimiki rakiibo. Barittoh alle wahina ayyunti bisoh alalamma daca bisoh ayyunta tikke issi kinnaani daharisiye. Dokaatir fannik barittoh tarawatne. Injinar innik barittoh tarawatne. Tayyara hadisan innik tu da'ahen ayyunta leginni mama barittoh fakki mamati. Barittoh dubuk fakkintam hinna kaadu. Barittoh haddal urrima barittoh barta. Ta barittoh bura inikatu fotima sinniki kulsalehen barittoh bura. To ayyintima kaadu dissimehi okolaban. Isini to okolul timiddigeeni dumaak. A barittoh bura sin okolu takke maatim. Faddintatan wo barittoh mansoofa faddintama nanu sinik duudenno. Cafar rakaakay tu barittoh biiro haddolu barsalehen. Muhimmatteetik naxxe barsalehen okol kaadu ta barittoh bura bennomu. Gila kay Ceeli Dacaara Dacaara kay Diinto Sacalah iniyaan Gifta Xabiib Ibraahimi cayyum magaalah ummattay magaalah addalay geeytimtah taniih tan inik haytoh caddoh barittoytiya kila baxaara footima fanah barissah taniih hiyyakay baxaara gaba kaltah ta waya geddah tarriki alle wayta maka ugu takay mango sayyo fanala soolisaka sugteh tanimkee a barittoh bura bictamay kadda tuddictaallu waytah tanimi asxaasuku yannale caddoysam. Cayyune kaytoh tubbarittoh, lamma haytoh caddoh barittoh fana fayyahanamaha. Tokinnuku lamma haytoh barittoh caddoh diso kakakkele ayyunti gabah sogollay, doolat dagarkaad okol kakabakay, wo barittoh ummata mango yan barteeniti, fanak barittoh kak soolise mango tacbitte sugte, elle akkelelle inak haytoh barittoh lamma haytoh barittoh fayyehenihi akah bartaanannahay. Ceeli Dacar Dacarakay baritto kutbeh burakay Sacalah yanih yan Cumar Cali Cayyum magaalalay namma haytoh caddoh barittoh burah disne takkeh tanimi Cayyum magaala ke dariifah ummattahay kaddam tuddiq tallu aytahtan barittoh bura kinnim ascassukuy. Kummudday daffisneh hinan, dumaak ummatta essiru sugteh, kulli gudgudulu ummatta essirak sugteh tan essiruy. Macaa inik haytoh caddoh baritto burala tanih tan rakaakayaka malxiin takkehtan, standard kibtahtan barittoh buraaliki tiyaqteenahtan barittoh bura kinnim tamiddigeh. Abakrak inik abneenih gidih mango cadimeeteenih to caddo to himinkih illa aben barittoh bura kinnim ta essirak raageen sugeen essiru gacsa geenih yaanamay macay. Akkeli inik haytoh caddoh barittoh bura sugtisaaku library ke addarash sinni maalut inki milyoonu namma booli halfik daga takkehtan maalu gaabos sugeenih. Gabah sagollit deluk sugeenih. Away kaadu away bicisnan fannahnan barittoh burala ummatta gabaka cammalna nirohu yaanama. Woh kinnim sabbataha fooca fanaha. Kulli sanatala aynabuk amaatenno macay ummattak faddintam kininnah gacanih askattuk bicissenno yaanama. Ciggilakay Ceeli Dacar Dacarakay maaluke maddur kutbeh burakay Sacalah yanih yan Cali Cabdallay a barittoh bura dissimtuhuy Dacar caddoluy baritto biirokuy giyaanahin cokolke ummattak gabahagleti bicsoon waanahininimi yascasem. A tub barittoh buray kaakelallo takkehtan tub barittoh bura kinnihi toocay Dacar miraaxin walallannehi ekraaro kaadu namma alfike tabanke kunoyulu kaadu ekraaro kaadu macaynehi tub barittoh burah kaadu ummattak gabah sogollol kaadu takken faddintah yaanamay uwaytitte kaadu dayyoosnuhu nanu Dacar miraaxin caddol walallay madaca haynehi uwaytitte kaadu daameni culsaanim hitaama kaadu tekkeh yaanamay cayyu tub barittoh bura caddolu ummatta kaadu sinni gabah sogollala library disseh kaadu handag disseenim hitaama kaadu aba kimeteenim sabbatihi ta tub barittoh bura yaysiseenim hitaama kaadu ummattannah gacaka abennoh yaanamay. Illa caboluy Cayyum magaalaha ummatta kaaduy ta barittoh bura dissimtuhuy kummodda keenih gaceh yanimi luk sugeenihinin essero kinnimike ugutakay kaddam ruffakah yarceenih yaninimi annala yascasen. Asaakunih temeete farmo inkinna nassa kadde nassa nabbe. Woh kah kinnimi baaco elle taninnaake asaakune kida ilolle taninna nablehna wacdi. Udihi kaadu abak nenem abenno asaaku akkel neh hayteeni neetuy bulleenimi inkinna kulsali gaddaseenih gacisnaha. A baritto xaaggiittikkikiy alxamdulillah. Tasaaku wallah yalla cukri gacisnahay. Asaaku meetan cibinah kaddam gaddaseenih gacisnah macnahay. Cayyuh ummatta kaddam meceten ummattay. Asaaku high school kak tacaba sugeenihinayi. Library takkay computer 20 naaki affar computer daameeni haddasaak baaheeni. Library milyoon ke namma boolke tu alfe yiceeni. Ama cayyuh ummatah tasaatufo. Cayyulen tahtan ummattaha canka gaddolo takkay kummodda ganih daffessena mascalahay. Kulsali gaddaseenih gacisah. Samaralogi magaalaha majlisi konoy hayto sanatak taamat dabaanak fire hayto madabiinak kobaroy garsen. Carabu Caliyo daffakotneh dayyosele. Samaralogi magaalaha Diinissoh majlisi konoy hayto sanatakay taamat dabaanay fire hayto madabiinak kobaroy garsen. Tama arcalay sanat 2010ke konoy hayto sanatahay tekkehtan taama abinissoke sanat 2016 diggidih miizaaniyati kurtuluy majlis adoytis ugusse sugtehtan esserohuy Samaralogi magaalaha Diinissokuy Sacalah yanih Gifta Cabdu Muusa Raddi kaadu elle gacsehi suge. Samaralogiyak ana kutbe buraari faddah tanih tan faydike. Nanu elle nanih hinan caddo sii tabeetam hinna. Massa kaddale majlis adoytiti wonna le deradan faddinta. Sanat 2010ke konoy hayto liggidih miizaaniyatatay tekkehtan taamumiki cakubke gabal badiseenik lakala 2016 hayto liggidih miizaaniyatay elle faddintahtan taninnalay daddos taamal abbinisonuhuy elle kattahtaanah ekraaro akah fiirisene geytimanahnimi Samaralogi magaalaha Diinissokuy miizaaniyat kutbe bura Sacalah yanih Gifta Cali Axmad Muusa elle kasisehi suge. Kalayt uxlintala mazagajala booluk 100 persenti gaabusneh, 2016li nik ractis sugtehtan madabiinuk xulintaka side sanatala ittata na madabiino bajetiki 160 inki milyeni nelheenimi wohumi tatari sanatak tiyabiyaka cusba sanataha ittat tatari sanat gaabusnimik daga gaabus haynihi. Wannah hinne magaala dhiinissoh caddolu gaabosinnoh iyyaanamih ikraaro elnoh. 2026 nel heenih yanin ittat magaala dhiinissoh heenih yanin 632 milyeenih berriki tatri sanatak fanteena baka gaabosi aynemi gaabosaka magaala hayyunta ayfafaycinnoh iyyaanamih ikraaro elnoh. Tama arxala sanat 2026 sanatih miizaaniyyatay 153 milyoonuk ammo inkih dongol elle fatexisen. 2026 liggidahay fatexisenihin miizaaniyyatay kulli kutbe buray isek cammaltintat intan dirkik yaw ceenimki kaadu culsoon faddintat intan culintitte elle culsoon duudaanah inneh taamay barsalihinnalay loosisike kattat allelehtinim kaadu yasxisen. Investmenti iyyaanamay loonuh yanin kaske cidaddoh duddaay sitta fanbaahaka yabaanah yanin taama kinneh tanimey Illalti le cugaayisoh le wannah heenih yan gifta Baddul Casan Badduloy Cafar TV luk abih heenih yan angaarawalay siddige. Adda fakoota haggubalit tallih kataatinno. Investmenti iyyaanamay loonuh yanin kaske loonuh yanin cidaddoh duddatanti ficokoy taama lassaanan kinneh tanimey Illalti le cugaayisoh le wannah heenih yan gifta Baddul Casan Badduloy Cafar TV lah abe sugeh heenih yan angaarawalay siddige. Investmentey loonuh yanin duddatan gagayyukoy taamal asiisaanam kinneh tanim asxassukoy Illalti le cugaayisoy cimbiseenih yanin udduroy cimboh loonuh yanin duddaake kasmah sabat haysakay Cafar baaroluy investi caddoloy dhalotoy eddegeyaanan dhicintatnihtan taamomi kusaacisakay taama fanna culeenih yaninimey Illalti le cugaayisoh le wannah heenih yan gifta Baddul Casan Badduloy iisiddige. Investmenti cangara kaddam naba cangara celta. Laakin numu tabna birri takke waya to dabbaasteki to investmenti macnah kaske dudda yazgallenimi. Wokkasa ilito, macnah idea ilito, fikrata ilito, a fikratal taamitaanama, macnah kuma senkaxa. Toohim kaadu arax dhagissuhu kah tangayye. Xarakaat ka habta, ila action ka habta. Tanam ettas gooro wacdi, toohtet investment ka kiyanam. Tooya cunda investment miyana, kadda investment miyana. Macnah kullu numu isi dudda kobaaman sabbataha, 100 birri duudanunke, kah tanimin seeda, 100000 birri duudanumuy. Toonna kullu numu isi duddak yangayye. To nanu kaadu naaraak cimbisni wacdi ataama, asaaku agid nekedde cimaalutu maamatino. Ceela hayya hayn wacdi ractem to wacdi gonnisne. Tonnal business plan ka kayne, xaali garak, garak, aw simak, ake kaba kunna laba, xaati habne. Waqti nek beyte numma. Waqti nek beyte maalu araxa luk sugne, de hedde disna, de hedde gaba kanna luk musuginnoy, laakin fikratak temete. Cafar baadulu, maxa bitoh iyyaanamak sugte. Maxa tayse, maxa baanam faddintah iyyaanamak. Onko cusmehi, to idea ka kemete. Maxa tani, wallaha, le heki manna iyyaanam eltemete. Le macna, le fabrika musuginna wosa. Num luk musuginna akkel. Xarsi sikteni anna harkello bem. To saaku yok to kume musuginna ceela takteme. To keggenna wacdi, to maxahay asaaku nicim baalu kinni misabbataha, ogullaha tadabxim baalu hayyahan masneciteta, akke fanrubtale. To ku akkel heki, macnaha khasaara lem hinna iyyaanam eltemete. To hulu garak naneki macnaha akke asaaku madne. Investmenti aboonuh loonuh yanin duddatanti ficokoy abaanah yanin taama raxat gahtohoy investmenti gitittey missosahtnihtan doolata tanim faddintah tanim asxassukoy Cafar Rakakayh doolatay investmenti taamomih abih geytimah heenih yan cokolke aydukumak geddamahay mango gaddololakay hangi hariga geytimaanah yaninimke milaagok lakalay Rakakay caddoloy investmenti heenih yanin kulsale barsalukoy Rakakyak naxarsi calmasa kaddale Xajji Awwal Carbay Cafar gaddololay Cafar baaruluy investi aka habtah taninnahay abih heenih yan seexo geddamahay awih udduruy investmenti caddoloy nabam kulsalihtanihtan taamomi akkok geytintah tanimey Illalti le cugaayisoh le wannah heenih yan gifta Baddul Casan Badduloy doysa. Asaaku maxa faddinta, maxa abna, maxal kuuxatno iyyaanama tiya kadda tiya macna, duma sugi wayteme. Asaaku dubbu kuuha baanam hinna, ummata seexana, investor wa seexana, Rakakay doolata kah tableninnaha kullu cadi, tama taamali away. Maxay, ceebik lakala disna baanam faddinta. Kulli doolata to elle taninnay, ummat dadlisaanam faddinta. A ummat dadaltuhu economy xaagiditi culaanam faddinta, ta investmenti, ta dadal yakken faddinta. Ta milaagutu, ta way. Tannah yan abba alluhu, isinnim abita arxi. Sinnimih uguta arxihi, To wacdi tanna yan sacalata abbata yantafic meenim faddimta. Abita ya saaku yanum geyaha tuut yala anu cajja awwalaha kull sani kadda gaxsa. Macnaha naamol suge kull wacdi nessera maca tani iyya tanna ne kataatah macnaha cunda taamilinu wonnay kadda taamilinu tunnay kulli mara esseraka macnaha tanna isih kataatama asaaku kadda tiya. Neh ruffu haytah neh kaadu tiya taceeh min sabbataha macnaha security neh taceeh. Sacolti ko kataatah, sacolti kum kaamu tablimi, ko kadda moral ko taceeh, tuhu ko dinnanu kaadu maca biso yellinnal tu wacdi abna. Macnaha wonnal tabla wacdi kum ummata kaadu, Cafar ummata inki asaaku kaadu, inkim kakitta nitaamakay, kulli kelne yablen wacdi ne cuklaana sinni duddala macnaha ne yaxataana. Yiggiraceh suge heniyan sidoxtakko baarorakay casaabe karawadi walalay asaakih ayro Kayro magaalalay cimbisen. Maxammad Yaasin addaffakotnih dhayyosele. Yiggiraceh sugeh yan sidoxtakkoy ascasaabe karawadi walalay asaakim macsenta Masrike inaytam magaala Kayrol cimbisenih yanin miytimiddige. Sidoxtakko walala aboonuhuy taxaka naxaratay tengele Carab Imaareetike Abu Dabi magaalal heenis sugeeninke sittingey gufoonay ikkahay walal elle akkiweh yan miyyas cessen. Naxarsi malaaka Doktor Abiy Axmaday dhayyi wedderet Masrit abeh yan gufneh lakalay Masri President Cabdul Fattax Al Sisi lihiy abeh yanih yan sittingeyik ogotakay sidoxtakko walal cagitakay cimbiseenih yanin miytimiddige. Tama sittingeyke kalah tanih tan xaagiidalay walalke agaaraday baarluk aboonu waanah yanin miicaddowte. Tama walalay Itiyobiyah dhaylo manfacatke fooca fanah kaadukuy daddos rakiiboy macarroysoonuhuy faddiima bicakinnih tani miytimiddige. Massa kaddake konnabnale Cafar TV ne kataatak geytin tamce toobokoy kataatak sugten daage magide tiyaade daagun sin sugte yo Maxammad Cabduk sugte yo legetuk mucukacam.